Podróżnik. Na wąskim moście stoi zaniedbany mężczyzna. Zarost ukrywa jego wiek. Obok wypchany plecak. Ci, którzy chcą przejść, przez chwilę się wahają. Niepotrzebnie, bo on nikogo nie zaczepia. Tylko opiera się o poręcz i coś szepcze do rzeki. Kiedy odszedł, stanąłem na jego miejscu, ale niczego nie zobaczyłem, prócz fal, kamieni i śmieci. Od tego zacząłem układać ten wiersz. Okoliczności i zbliżenia. Tuż przed świtem autobus pełen Ukraińców. Znów puścili krótki. To nas do siebie zbliża. Dotykamy się. My czujemy ich, oni czują nas. Jeszcze wiadomo, kto jest kto, ale to powoli już się zmienia i niedługo całkiem się zmieni. Dobrze o tym wiedzą ukraińscy mężczyźni, którzy zamykają w objęciach swoje kobiety. Kraj, który tu ze sobą przywieźli. Więź. Wieje silny wiatr. Ze szczytu widać ośnieżone góry, otoczone zimnym morzem. Odsuwamy kamień i wyjmujemy szczelnie zamknięty pojemnik, a z niego ołówek i notes. Zapisujemy swoje imiona i nazwiska wśród wielu innych z całego świata. I jeszcze dorzucamy żart. Od teraz jest coś, co nas łączy. Niektórzy twierdzą, że to nic nie znaczy. Serce węża. Za plecami słyszę starego mężczyznę, który opowiada o swoich chorobach. Nagle mówi: wiecie, dziewczyny, że serce węża krąży po całym ciele? Odpowiada młody głosik: nie wiemy, ale sprawdzimy to w internecie. Musiałem się odwrócić, by to zobaczyć. Umalowane oczy, usta, pąki drzew. On w sztruksowej marynarce, w kolorze gnijących liści. Współlokator. Mam gorączkę. Stoję przy oknie. Na całym osiedlu wysiadł prąd. Radiowozy patrolują puste ulice. W ciemności, między czarnymi zaspami śniegu, błyskają światła. Boję się, że za moment zobaczę coś strasznego. Ale nie przestaję i dalej patrzę. Słyszę w sobie głos, który sprawia mi przykrość. Jeszcze nic z tego nie rozumiem. Zasypiam z nim. To od niego któregoś dnia dowiem się, że jestem śmiertelnie chory. Piękne miejsce. Poszarpana krawędź klifu. Wiatr wieje w stronę morza. Walczą z nim trawy, krzaki, karłowate drzewa i ptaki. Chmury
z niczym niezwiązane, od razu się poddają. Za horyzontem znika statek, wyładowany światłem. Robię parę kroków do tyłu. To piękne miejsce, szczególnie upodobali sobie samobójcy. Utrata. Tamta wyspa to było nasze miejsce. Od rana uprawialiśmy na niej miłość. Ściany naszego domu były z kwiatów, z liści spijaliśmy rosę. Zakochani w nas po uszy bogowie podrzucali egzotyczne owoce, ubrania, najlepsze książki i filmy. Wieczorem zapalali gwiazdy i śpiewali piosenki, albo opowiadali nam historie. Wszystkie kończyły się szczęśliwie. Któregoś dnia docieram na brzeg morza. Stoję pośród porwanych sieci i resztek łodzi. Od strony lodowatej krainy wieje wiatr, który zmusza do milczenia. Widmo. Żadnych rozmów, prócz grzecznościowych zwrotów. Wielogodzinne obserwowanie świata i patrzenie w szprychy obracającego się koła roweru. Kamienie, piasek i kurz. Ścieżka, którą szli do Rzymu średniowieczni mnisi. Bunkry, klasztory, zamki, stare wsie. Na mapie rozkładam śniadanie. Mrówki wkraczają na szlak. Obok przechodzi kobieta, która rozmawia z kimś, kogo nie ma. Dzień dobry! Nie odpowiada, nie patrzy, jakbym nie istniał. Zeszyt. Białe noce, wyspa na zimnym morzu. Wciąż się dziwię, że tu w ogóle jestem. Opuszczony dom pośród soczystej zieleni. Pod nogami skrzypi podłoga. W biurku na poddaszu znajduję pożółkły zeszyt z rysunkami anatomicznymi człowieka. Kładę go na stole koło rozbitego okna. Znów zaczyna padać deszcz. Wszędzie czuć wilgoć, jakby ten deszcz padał również tu, w środku. Ucho, oko, nos, ręka, narządy płciowe kobiety i mężczyzny. Tyle szczegółów. Widać, że twórca włożył w swoje dzieło dużo pracy i czasu. A jednak, z jakiegoś powodu, którego nigdy nie poznam, pozostawił je, by tutaj się rozpadło. Outsider. W lesie między drzewami wisi lustro. Siwe włosy i zmarszczki wokół oczu. Ptaki śpiewają, kwiaty kuszą zapachem. Mrówki ze zdobyczą wracają do mrowiska. Kim się stałem? Kim się stałem? Żeby zadać to pytanie, musiałem złamać surowe prawo ziemi. Altruizm.
Niedziela rano. Jest tak cicho i spokojnie. Puste ulice. Wczoraj miasto było pełne ludzi. Jego mury puchły od alkoholu i śpiewów. Młoda kobieta rozkłada na kolanach pismo święte Starego Testamentu. Potem patrzy w szybę autobusu i szminką czerwoną jak róża poprawia usta. Na przystanku obejmuje ją mężczyzna. Tyle w tym czułości. Gdybyś o tym coś wiedział, nie zburzyłbyś żadnego miasta. Kolorowa urna pamięci Adama Biskupa. Uparcie powraca taka chwila, gdy młodzi staliśmy na dworcu. Nie pamiętam w jakim mieście, nie pamiętam co mówiliśmy. Została barwa głosu, wyraz twarzy i długi pisk hamującego pociągu. Dodam jeszcze, bo pewnie już nie będzie lepszej okazji, że było lato, mieliśmy długie włosy, rzemyki na nadgarstkach i szyi oraz wielkie, ciężkie plecaki. Ziemia należała do nas.